Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem la recette-agi-nni s batenǧal, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d batenǧal, ssardeɣ-t, sefḍeɣ-t, akka i twalam, gezmeɣ-t akkagini s teɣzi. Ṭṭfeɣ-d dagini l'huile d'olive, rniɣ-as ciṭuḥ ifelfel azeggaɣ, paprika, s-ternum lmelḥ, nekk dagi ttuɣ, c'est après i d-mmektaɣ lmelḥ-nni. Ha-t-aya, s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ. Alors, zzit tzemmurt akked, nniɣ-d paprika, akked ciṭuḥ n lmelḥ. Ha-t-aya akken i twalam, ad dehneɣ irkel akk batenǧal-agi. Ceɛleɣ-as i lfuɣ à 200 degrés. Axir ad d-yeww akkagini wala ad t-id-tessewwem di zzit, ur ken-yettess ara aṭas n zzit. Ha-t-aya, axir ad t-id-tesɛeddim akkagini ufuɣ. Yetteffeɣ-d le plat, nniɣ-d Allah ibarek. Ha-t-aya dagi ad t-rreɣ ɣer lfuɣ. Ami yewwa lǧiha-agi, ad t-id-tqelbem ar lǧiha-nni nniḍen. Diɣ ad s-ternum zzit. Dagi ssewweɣ-d les frites. Dagini ṭṭfeɣ-d dagini tibṣelt akked ifelfel-nni azeggaɣ n ṭerci. Ur qerriḥ ara dagi ifelfel-nni. Ad t-ẓḍeɣ akken i tettwalim. Ha-t-aya ad yeẓḍu, ur t-ttẓaḍut ara alamma yuɣal am aman. Ha-t-aya. Nniɣ-d, en plus, d ayen, le plat isehlen, et en même temps yetteffeɣ-d ẓid. Ha-t-aya dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, xedmeɣ ciṭuḥ kan n zzit. Dagi ad ɛeddiɣ ad qluɣ lebṣel-nni akked ifelfel-nni n ṭerci akken i tettwalim. Ha-t-aya dagi ad yeqlu s leɛqel, s leɛqel, alma yewwa lebṣel-nni. Dagi rniɣ-as aksum-nni yeẓḍan, neɣ tzemrem ad teẓḍem tidmert-nni uyaziḍ. Akka i twalam, nekkini xedmeɣ-t-id s la viande hachée, dagi rniɣ-as taɣenǧawt-nni tameqqrant n ṭumaṭic n tebwaṭ. Ha-t-aya ad teqlum mliḥ alamma yewwa uksum-nni, ad yewwa, ad teww ṭumaṭic-nni n tebwaṭ. Dagi ad s-ternum ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lmelḥ, ifelfel-nni azeggaɣ, paprika, akken i tettwalim. Nniɣ-d le plat isehlen maḍi maḍi. Ha-t-aya dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ad t-neǧǧ ad yeqlu akken i tettwalim, mliḥ, alamma yewwa weksum-nni. Ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef le partage-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi. Dagi mi yewwa akk la viande hachée-nni, à la fin ad s-nernu dagini lmeɛdnus. Ad nɛeddi ad s-nessexsi, ha-t-aya akka i tettwalim. Dagi tzemrem ad s-ternum ticcert. Ha-t-aya dagini anda yewwa batenǧal-nni, yewwa daxel n lfur, ur yeswi ara akkenni zzit. Dagi ad nexdem le montage, lfur-nni ǧǧiɣ-t yecɛel à 200 degrés. Dagi ad nɛeddi ad nexdem le montage, ṭṭfeɣ-d dagini lbol-agi akken i tettwalim. Ha-t-aya serseɣ akk akkagi les tranches-agini n batenǧal, semḥewt-iyi. Dagi nekk xedmeɣ snat kan n batenǧal, ssufɣeɣ-d tlata pour trois personnes. Ha-t-aya mi tsersemt akk akkagi, ad terremt la viande hachée-nni, akken i tettwalim, aksum-nni yeẓḍan i d-nesseww. Ad s-terremt akkagini. Ha-t-ay, ad s-ternumt dagini le fromage râpé, nekkini xedmeɣ la mozzarella i xedmeɣ. Ha-t-ay akka tettwalim, dagi ad s-rnuɣ les frites-nni i d-nesseww, ha-t-ay ad s-nernu irkelli sufella. Voilà, ad tt-neɣleq akkagini s les frites. Voilà. Ad nɛeddi ad t-id-neɣleq akken i tettwalim, le reste-nni akkenni n batenǧal, ha-t-ay ad d-yeɣleq, i nɛeddi ad tt-id-neqleb, akka i tettwalim. Ha-t-ay ad tt-id-neqleb. Ha-t-ay. Wala amek i d-teffeɣ, ad teffeɣ-d am tjeǧǧigt. Ha-t-ay ad tt-serseɣ sufella le plateau, nekkini xedmeɣ-as le papier akkenni de cuisson. Ha-t-ay akka i tettwalim. Dagi sufella ad s-rnuɣ fromage râpé, nniɣ-d nekkini sxedmeɣ la mozzarella. Yetteffeɣ-d franchement d aẓidan, dagini tzemrem après ad s-id-ternum à côté rruz. Ha-t-ay ad d-ɛiwdeɣ tayeḍ nniḍen, ad twalim amek i t-id-xedmeɣ. Ala, ilaq ad t-tqeɛdemt irkelli, i wakken ma t-id-tɣelqemt, ur kent-id-yettɣam ara le vide sur les côtés. Ad s-nernu dagini la viande hachée, nniɣ tzemrem ad t-id-txedmem s la viande hachée neɣ ad t-id-txedmem s le blanc de poulet. Ha-t-agi tettwalim, ad s-nernu sufella le gruyère, le fromage râpé. Ad s-nernu sufella les frites, kra les tranches akkenni les frites. Ha-t-agi tettwalim, ad t-id-neɣlaq. D ayen isehlen maḍi maḍi. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem i Remḍan-agi. Ha-t-agi tettwalim, tteffɣent-d, Allah ibarek, neɣ tteffɣent-d amzun d tijeǧǧigin. Ha-t-ay snat tbatenǧalin, xedmeɣ-d akkagini tlata, neɣ pour trois personnes. Ha-t-ay wen-id-rnuɣ taneggarut ad twalim. Ha-t-an mačči d lḥaǧa ikumplikin, yernu dqiqa ad t-id-swejdemt. Yella deg-s uksum, yella lxeḍra, yella kullec daxel. Nniɣ-d ad t-id-ternum à côté rruz ma tebɣam. Voilà. Ha-t-ay. Nniɣ-d lfur ad tceɛlem à 200 degrés. Ad terrem ur ttɛeṭṭil ara dqiqa, dqiqa yettewwa-yi-d, axaṭer akken teẓrem kullec yewwa, c'est juste kan ad yefsi lefromage-nni i s-nerra sufella, d ayen yewwa. Ha-t-ay dagi anda tettwalim, ad s-rnuɣ akkagini aɛeqqa uzemmur sufella, neɣ ma tesɛam la tomate cerise, tzemrem ad tsersemt akka yiwet akkagini sufella les tomates cerises. Ad terremt ar lfur alamma twalam sufella yefsi lefromage-nni, yuɣal-d akkenni doré. Ha-t-agi twalam lefromage-nni yuɣal-d akkenni d azeggaɣ, ṣafi d ayen yewwa. Ha-t-ay nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ha-t-agi tettwalim, nniɣ-d ad t-id-tekksemt akkagini ɣer uḍebsi. Tzemrem ad s-id-ternum akkagini, nniɣ-d rruz à côté. Ad d-iffeɣ le plat complet. Ha-t-agi tettwalim. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.